FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn li me temaşe dikin û li me guhdar jî dikin. Guhdarên delal bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh û mêvanek nuh ji bajarê Qamişloyê. Hunermendekî ciwan e lê hunermendekî kurê hunermendekî ye. Xelkê bajarê Qamişloyê hunermendekî hezkirî xwedan hestin xweş û dengekî xweş. Hunermend Yilmaz Darî mêvanê xeleka me yê em win em ê bi xêrhatina wî dikin. Mamoste Yilmaz hûn bi xêrê hatin. Xêra Xwedê li we teva be û gelekî kêfxweş in bi dîtina we berî heme tiştî. Lekî spas. Mamoste Îmad hêja. Rastî gelek civatê wilo xweş in. Gelekî spas. Mihtacî va civatan e bes timî wext neyê dibêje. Yalla inşallah. Silavê me ji keşî gul me guhdar dike, kesê li me temaşe dike, silavê me ji bo we teva, ji bo hevalê min î Facebookê û Instagramê û hevalê wekî dijî. Erê ser çaxa. Ebûd ehla û sehla fîk ji xwe wê maestro Ebûd jî bi me re be Ebûd Adem li azif reh yekûn ma'na. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê heger hûn bixwazin daxwaziyên we hebin ji mamoste Yilmaz wê di bin xizmeta we de bi îro ev civate ev şevîrka han nêzî saetekê me bi hev re biqedînin şevîrka bûyer bernameya ji bajarê Evînê bernameyekê heftanê her roja yekşemê tê weşandin ji demjimêr 6:30 êvarê hetanî 7:30 êvarê 429 101 ev numera me ya erdê ye Whats û Viber 093 82 80 81 4 Weşana zindî bûyer erebî di bin xizmeta we de ye jî di riya komêntekê re, di riya nameyekê re hûn dikarin daxwaziyê xwe, silavê xwe jî rê bikin. Kesên li hundirî welat jî û yên li dervî welat. Guhdarên delal, navberekî kurt li cem kontrolê om dest pê dikin stranekê li cem mamoste Yilmaz kabê wê çi ji me re hazir kirî bi me re bin. Girtiyê çavê te me êş û jana min tu yî. Girtiyê çavê te me êş û jana min tu yî. Li hêviya dîtina te me jîn û vîna min tu yî. Li hêviya dîtina te me jîn û vîna min tu yî. Jîn û vîna min tu yî. Domahiya canê min î ji bo hevbûn lê gulê. Domahiya canê min î ji bo hevbûn lê gulê. Ez û te yek bînim şiya bû me dike girî. Ez û te bû yek bînim şiya bû me dike girî. Girtiyê çavê te me êş û jana min tu yî. Girtiyê çavê te me êş û jana min tu yî. Jîn û vîna min tu yî. Jîn û vîna min tu yî. Jîn û vîna min tu yî. Allah Allah deng li dinê bê û her hebê. Wey spas. Destê we sax bin û hestê we jî her hebin. Spas mamoste Yilmaz Darî, her wiha Ebûd Adem Îslam Halîdên destê te sax be. Guhdarên delal ji xwe bernameya ji bajarê Evînî kesê ku nuh tevlî me bûbe dîsa jî em dibêjin êvara we bi xêr û xweşî bin. Bi hêvîn ku wilo şevekê xweş em karibin xizmeta we de bin wilo em mêvanên sivik bin wilo em karibin şevêrkek xweş ji we li dar xînin. Hunermend Yilmaz Darî ji malbatek hunerî ye. Kurê hunermendekî navdar e. Hunermend Rifat Darî ji xwe sed rehme li gora wî bijî û em dibêjin dîsa ji wan bi xêrê hatin. Lê ez gazî kontrolê dikim ji bo raporek li ser jiyana hunermend Yilmaz Darî me hazir kiriye ka em wî ji nêzîk ve nas bikin hunermend Yilmaz kî ye, çi kar û xebatî wî ne. Rapora ku me li ser wî hazir kiriye em ê lê guhdar bikin, lê temaşe jî bikin, li benda me bin. Lê em hizkiriyên hunermend Yilmaz Darî bernameya me lînka wê na bi parve bikin yanî şarku rabit bernamijna li heta nisal li ekber aded mumkin min muşahidîn wel muhibbîn. Cem kontrolê veger. Esmer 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 heyata bi tenê lê. Yilmaz Darî, daye ser şopa bavê xwe Rifat Darî û hewl dide ku hunereke bedew û lihevhatî pêşkêş bike. Ew di sala 1989 de li bajarê Qamişloyê ji dayik bûye. Tehmûl nakim xeyda te Ez ne ocaxim ne seyê Rîm û tişkê bi xeyê de Tê ji min ne xeyd. Ji 15 saliya xwe ve dest bi stranbêjiyê kiriye û bi awayekî fermî tevlî xebata hunerî bûye. Heta niha bi dihên şahî û ahengan vejandine û anha wekî berhema xwe ya yekemîn stranekê tomar dike. Di stranên xwe de herî zêde giraniyê dide rengê evînî herwiha stranên foloklorî jî dibêje. Dibêje, Herî zêde li hunermend Rifat Darî û Mihemed Şêxo guhdarî dikim. Ne tenê bi zimanê kurdî, Lê belê bi erebî jî distire. Ji hunerê pê ve ev heye heşt sal ku wekî îndîzaynerê cil û bergên jinan dixebite. Tu weka gulekî vebûye dilê min Erd û ezmanê min tî dinya çavê min Xweşik bûna te bûye bela serê. Car dî jî dibêjin êvara we bi xêr be guhdarên bûyerê FM kesê me dişopînin yê ku nuh tevlî me bûbin jî bernameya ji bajarê Evînê yê. Her heftaneyê hunermendekî dikin mêvanê bernameyê ji xwe em strana jê dibihîzin û me îro anha me ji nêzîk ve hunermendê xwe jî nas kir. Hunermendekî ciwan e xwedan hestekî xweş û dengekî xweş ji bajarê Qamişlo dîsa jî dibêjin tu bi xêrê hatî mamoste. Em ê hinek komênt hatine bi rastî ji bo min derheqê wa jî di guneh in yanî em rêkin ne ji zû ji bo ku neçin jî hinek jî hebûn berê wê jî hebûn em silavê me ji bo Ahîn her wiha Roken Raman Raman Fêsel Şingalî dembaş bûyer gelekî spas ji bo te Cîhan Xelîl Fadî Îbrahîm tehiyatî Sez Îmad û tehiye li Listaz Yilmaz Darî Şînda Yûsif silav ji bo te Nebîl Spas ji boy te jî. Ehmed jî silav rê ji boy te jî kekê delal ji xwe hin car caran hingî ji dexta nameyan dibuhurê. Li vir jî Fehed Osman silav ji boy te jî bavê Nêrgiz, Gîvara Darî silav rê ji boy te jî Gîvara. Her wiha Ebûd jî silavê xwe ji wir çînê Şivan Qamişlo silav ji boy te jî kesên ku bixwazin tevlî me bin daxwaziyên hebin tera hunermendê me dagirtî û dixwazin çi bixwazin stranên wilo evîniyê stranên xweş wê ji we re bêje em zêde dirêj nakin dîsa jî me berê xwe bidin te tiştekî em ê ji we bixwazin mamoste. Yalla me mewalkê ji we re bêjin. Mewalkê jê rehmetiyê bavê me. Belê kam lê guhdar bikin. Ebûdê. Silav me jê hevaze bişin berî mewalê ji hevalê me gişar ji kesî ku Facebook me temaşe dike bavê Zekî bajarê Holenda Fehed bavê Nêrgiz Ji bo Nayîsman û Nayîsfon her dua jî silavê me ji we re ne. Gîvara Hebîbî silavê me ji we teva re gelek in hema ji we teva re silav. Xem û xiyalê ver dilêm la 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 xeyo. Belê belê bijî Ebûdê. Hey la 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 de la ley la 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 de la. Ez ê bi setê ez ê bêjim delal bi gavê ez ê bakim delal. Tu delalî malê şekirî nava dismalê Me wîsên heva me vasî xwe şerm û gel la la hey la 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 hey la me valo. Delil bare me bare gerengîn e Koçerê me danîne îmad nêrgê zorî hanê xwe dide diçêrîne Bego 14 sala mirî dê mala bavê kal bê dê bê înas bê dînim lê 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 lê. Çi dikim ê kes me re bejin zirave çav reşe min tegemîne. De çaxa got zikaka me re diçin dev levê xwe dikin ji lawkê darîr dikin îşareta lo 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 hey lo mêvano. Her bijî her bijî Mamoste Yilmaz Mulo te hişt ku bike serekî piştî vê mewadê bê xwî. Destê te sax bê Nabûd her wiha dengê te jî li dinê bê tu her hebê ji xwe ev jî Ji berhemên rehmetiyê bavê te bûn. Belê sed rehme lê bijî dengê ev ev rengê han ji yê devera me yî yanî em dibêjin delêl bi rengê devera me yî spas ji bo te jî tu her hebî. Em hin komêntê ku ji bo te jî hatine bavê Zekî ji xwe rê kiriye silav ji bo te jî bavê Nêrgiz Yilmaz Qamişlo Dilo silav ji bo te jî kekê delal vê tehiyê. Le Yilmaz darî tehiyê tehiyê. Hebîbî silavê me jê re ne dilo bavê gur. Allah. Ta bajarê Elmanya dilo hebîbî. Namis silava çîne Yûsif silav ji boy te jî Zinar Mehmûd her wiha bavê Zekî Yilmaz dîsa jî ji boy çi kesên li tevlê me bûbin em ê bên cem ser WhatsApp jî kabê çil vir heye. Mesa el fil tehyatî le kil el mewcûdîn ev jî ji Umm Abid bû yis'ed mesakun. Heger win hez kiriye Yilmazdarî bin, bernameya me lînka wê na bi parve bikin ser rûpelên xwe nî taybet ji bo ku em bigihên jimarek zêde ji hezkiriyên hûn vê bernameyê ji xwe ev bername ji bajarê Evînê yê. 429 101 ev numera telefona me ya erdê hûn bixwazin silavekê bikin daxwaziyekê em di bin xizmeta we de ne 093 82 80 81 4 ev jî weşana biborin ev jî WhatsApp û weşana zindî jî bûyer pirêsit bin xizmeta we de yê. Belê mamoste ji xwe me bêhtir pirsê xwe jî me kirin yanî di wê raporê de her tişt me nas kir niha yanî bibîzin çi nuhtirîn çi di bala te de niha heyî çi kar li pêşiya te yî tu biweşîne tu kar bike kar û karê xwe yê herî dawî dikare bi ji me re bêje. Xwedê karê herî dawî Îmad stranek ez tê dişixulî min hazir kiriye. Belê. Klîp pişkî zehmetî jê dil lê dike yani em dixwazin û klîbê tişkî xweş em çêkin û kef qeys alemê ji der be. Yê li vê dikê zehmet klîb bilo çê bibe. Belê. Ji ber vê em pişkî sekinîne û heflenin jî li pêşiya me hene ji bo eydê. İnşallah eyd nêzîkî jî inşallah. Erê eydê ez li Şamê min jî. Aha inşallah bi xêr û xweşî. Em mizgînîkî ji bo xelkê me nî Şamê ha hazir bikin. Û li Rojavayê jî û li bajarê Dêrikê min jî. İnşallah inşallah. Ev bûn agahiyên herî dawî ji bo yên mamoste Yilmaz bû digot wê mizgînîk ji bo xelkên Kurdên me Nîkol Şamê ne di cejna Qurbanê de biborin cejna Remezanê dê hazir be li wir û her tiştê herî dawî ji xwe straneke ew strana ku dê hazir bi karin wilo tiştekî ser wê nas bikin çi yê navê navê em em bibîzin jî em karin bibîzin baş e em ê lê guhdar jî bikin heydî ey xiniyê. Kurd Ebûdê. Nice phone dibêje Hêvî Mehmûd silav ji boyî te jî Lawîn Heneş Yis'edlî mesak xalo Îman ser çava Lawîn ji boyî te jî bavê Zekî ji bê her bijî Rûken Elî jî silav û rê ji boyî we Em tiştekî nuh ji dengê mamosta guhdar bikin. بس الكورد نفس الاسلوب. Sebra min ê de were Emrê min ê de were Were em evîna xwe bikin eşkere Were em evîna xwe bikin eşkere Bikin eşkere. Her bijî, her bijî. Perçek bû, berê mirov car caran tiştê ne mirov her çî nabêje. Ji bo vê yekê ji xarokan dibêje Mehbûb el Cemahîr rihî newir Şam bil Îd silav ji bo te jî. Dilo gurzek gul û silav rêkirinê Yilmaz mamoste stranekî dixwaze ritmê serê a niha wê mamoste ji xwe tiştekî wê ji wer bêje ser çava. Gîvara tu bi xêrê hatî tevger silav û rê ji bo te jî mesa el xêr her bijî. Arman êvara te bi xêr be Arman Şêxê silav û rê ji bo te jî kekê delal silavê me ji vir hetanî bi devera Kotilê. Guhdarên delal hunermend Yilmaz Darî mêvanê xelekê ye ji xwe niha bernameya ji bajarê Evînê şevêrkek hunerî ye ji me re strana dibêje ji xwe diyarî we dikin hemû stranê ku hatin gotin jî û wê bên gotin jî tevda em diyariyê we dikin. Em bên mamoste ji xwe wekû wekû pirsekê niha bêjin eger kesek di malbatek hunerî de bi manî niha rehmetiyê bavê te û ji bilî wê jî pismamên we û xwarziyên we jî gelek hunermend hene di malbatê de yanî hetanî çi astê ev e wilo rola wê heye yanî niha ku yek di malbatekê de xwedî bibe kesî hunermend tê tune bi. Wê çi zehmetiya bikişîne û li vir jî te te çi sûd jê girt yanî te çi fêde kir, çi piştgirtiya te kir dikaribi ji me vê bêje. Xwedê Îmad yanî rast e gelek hunermend di malbatê de hene bes min jî ew zehmetî kişand wek ku kes tune be ji ber tu zanî yanî me ez û bavê xwe yanî wek dibêje em negiyane hev. Belê rast e. Em yanî nehma got ji kevir û bavê min çû rehmetê. Ê dijî te dî dûr in yanî. Belê rast e. Yanî bi zehmetî wek te kişand nekişand. Belê wela rast e. Yanî riya hunerê bi rastî zehmet e. Yekî destpêka wê dê wê zehmetiya bikişîne û heta yek ser nigê xwe disekine. Hetanî dawiya wê jî yanî bêguman. Lê îca dibe ku wexta ku bavê yekî sax be û ew wî fêr bike û rê pêş yekê dê û her wiha Piştgirtiya wî alîkariya wî bikin ew ku wexta ku meselen kes tune bi li derdora te û tu bi xwe ser nigê xwe bisekin ev tiştekî pir baş e. Ê îca înşallah hûn jî wekû we soz dayî ku hûn rêça bavê xwe bigirin înşallah em jî spasiya we jî dikin û piştgirtiya we û vê soza we didin. Em li vir hin komêtê ku hatine û nîsranekî ji me re hinekî dibêjin hereklî nizanim wilo daw kirine Meryem êvar baş kîfkum Bidî xinî ele zoqkum ser çava ehle û sehle Meryem strana dirêzê di ser zoqa mamoste em ê diyarî te bikin. Li vir Ebûd tehîye li kil mîn em ê şûfne teban. Rûken sihet el ha ha كيف كان كيف صارت صحة فنان سمعنا انه رح يعمل عملية سلامتك نزانم ان شاء الله تشتني ان شاء الله سلامة يا رب. Dilo dîsa jî silava dişîne û her wiha rûken silav ji bo yî te jî. Kesên li me temaşe dikin yê li me guhdar dikin em bi xêratina we dikin û yên niha li me guhdar dikin em vê strana ku mamoste Yilmaz wê hazir bike mê diyarî we bikin. Yalla tiştekî herekî. Herekî şêxanî em. Yalla. سي. يلا عفوا ماري. Hemî cilik bejna şilik şilik Ledê hemî cilik Canê tevjaniya xwe kuştin hemî kurik Canê tevjaniya xwe kuştin hemî kurik Bejna şilik şilik Ledê hemî cilik Bejna şilik şilik Ledê hemî cilik Canê tevjaniya xwe kuştin hemî kurik Canê tevjaniya xwe kuştin hemî kurik. Leylanê ziravê Dilê wê najike mire Ez kuştim ziravê. Kiye kiye ew zeriye Kiye kiye ew zeriye Ya min e ya kesî niye Kiye kiye ew zeriye Kiye kiye ew zeriye Ya min e ya kesî niye. Yara min ji rojhilat e, min e sebr ew netebat. Yara min ji rojhilat e, min e sebr ew netebat. Kî ye, kî ye ew zerî ye, kî ye, kî ye ew zerî ye. Ya min e ya kesî niye. Bejna gewra min zirav e, yar gewrê, yar gewrê, gewra min. Na pare re çelê nave, yar gewrê, gewra min. Li pişt kamîrê we tişt nedît êm. Min nîv govend gerand û ne govend dikim. Yanî gicî heba min ê govend gerandibaya. Spas ji bo te mamoste Yilmaz Darî, silav û rêz ji bo te jî Îslim Abûd, Adem Îslim Alal. Bi rastî feslek gelekî xweş bû. Ez bawer im niha yê ku li me guhdar dikirin dîlan gerandine. Yên ku bixwazin li dubarekirina vê xelekê guhdar bikin roja înê demjimêr yek ku ribek bi dema Qamişlo tê dubarekirin. Yanî li ser pêla FM tê dubarekirin. Marî Yis'ed Mesakî Marî ehle û sehle fîkî xiniyê hezînê. Na çima hezînê wela ez bêjim rehmê dîkî xiniyê Mo hezînê. Lê ez hên name jî li ser WhatsApp hene ji ber ê WhatsApp dirin biborin yê Facebook. Rûken Teysîr her wiha Nice Phone Ebû Darî û Ikta Hebîbî cerdî silav berî ana min ji ser şandin xwe yek ne hazir bû cerdî silavê min jê re ne. Ev wek dibêje nisfî laxir. Nice Phone û Nice Man silavê min jê re Enesê Hêja û Mecid Hebîbî silavê min ji we teva. Ser çava. Yilmaz û Yilmaz Qamişlo, Mehmûd Darî silav ji bo te jî. Spas ji bo Hêvî ji Enes li Emo Yilmaz ha silav ji bo te jî. Her wiha Yilmaz dibêje şukran şukran ji bo kesê ku komênt rê kirin. Bi rastî carna wilo înternêt diçû tê yanî lêborînê ji we dixwazim. Salona Nêrgiz Fehed û xortên li derdora wî jî silav ji bo wan tev da jî. Şêrîn dixwest Şêrînik hebû dixwest têkiliyê bi me re bike di riya WhatsApp re em ê hewl bidin vê derfetê bidênê dê bi ku bixwaze bi me re biaxive silav ji bo çi kesê li me temaşe dike. Hunermend Yilmaz Darî mêvanê xelekê yê bernameya ji bajarê Evînê û em strana jê dibîzin ji xwe. Ez bawer im hema nîv saet jî bi mer mayî hetanî heft û nîv em ê bi hev re bin. Mînha hin stranên dijî me jê bibihîzin, hinekî terabî jî û hinekî ji xwe yanî mozayîka devera me Merdelî û ew gurzên ji strana em ê tiştekî ji mamoste Yilmaz ji wan jî bibihîzin. Me baş name xwendin, me baş derfet da kesê ku bixwaze hîn jî Emîra Şêx hat û bi xêrê hatî. Ew jî rûken her wiha tevayên ku li me guhdar dikin ka ez binerim temam. Mamoste ji xwe ez. Ez we baş şopînim hûn bi gelek zimana jî distirên hûn bernameca jî diqedimînin yanî pêşkêş dikin. Tê naskirin Yilmaz Darî bi zimanê deverê hemûkî distirê yanî û yanî şahiyên xweş li dar dixîne. Karê şahiya di jî pir navdar e û pir yanî wilo tiştekî balkêş di pêşkêş dike. Em çima tiştekî ji we nabîzin hinekî wilo skêtçekê ya devera me. Tamam Baş e bila vî kayî tu hebû tu çi hazir dikin. Ezê jî bişkî koment natin li ser Baş e kerem bike. Ji bo Ê min bihurîn li cem min bi rastî înterneta min xuya î mişkilet mobayla min de hî. Slavê min ji vî şaranê gelek dipirsin Îmad dibê dibê Yilmaz ji ku yî hîn kes nizan yanî gelek hinek mir diştexilin jî dibê ji Amûrê ye ji Hesekê ye ji ku re ez cerdî dibêjim taban her kes dibîne. Mafê te tu xwe bidin naskirin. Ez ji Qamişlo me ji bo hevalê xwe giş ez dibêjim ez ji Qamişlo me û ji xwe berê xuya ye ez li Êraqê me mala min jî li Qamişlo ye. Belê rast e. Gelek mir diştexilin dibê em dixwazin te bibînin mesela şahîk me heye filan Em ê bên cem te Amûdê me walla ez ne ji Amûdê me ji Qamişlo. Belkî nifûsa we Amûdê ez bawer im. Erê ji xwe yanî heger belkî gundê we meselen girêdayî qeza Amûdê yanî meselen heremê Amûdê meselen Ahûlê yanî ev dibe rast e sît xinê wila sît fiqir dîjin. Ji xwe em yanî wekû ji Taxê jî em nêzîkî hev in jî ji xwe li ji taxa Xerbî ew ji dayik bûyî. Bi rastî taxa Xerbî yanî cihê cihê hunermendayî cihê navdarayî. Eger Cegerxwîn bi, Seîd Yûsif bi, Mihemed Şêxo bi û her wiha Selîm Berekat bi, Rifet Darî bi û her wiha yanî gelek navên cuda û navdar ji ji taxa Xerbî ji Qamişlo. Dîsa jî dibêjin hunermend Yilmaz Darî ji bajarê Qamişloyî. Ji bajarê Qamişlo ji dayik bûye, kurê hunermendê navdar Sedr Ehmed Canî bi hunermend Rifet Darî. Mînha tiştekî dî ja ji mamoste bibîzin heta nû hazir dikin hinik hin dixwazin name rê kirine dilo dîsa jî silav ji bo te û em bi hêvîn hîn jî û muşarekata bikin bi lînka bernameya me bi parve bikin ji bo em bigihên wilo hezkiriyên gelek ka bê mamoste çi ji me re hazir kiriye em ê lê guhdar bikin. Silav dikim ma me û ji bîr kirin. Ma kerem bik kerem bik. Hebîbî Castro Omer Îsraîlê me ji Omeriya te var e. Wey silav û rêz ser çava. Heytî. Bûrê dinyetî û kor. Rûken silava ji bo te jî dibêje xerbî ehle mentiqa bi Qamişlo hetanî hûn hazir bikin tu Ebûd em ê ez hin komênta bixwînim. Xwişka Şêrîn me hewl dida ku tu jî tevlî me bibe bi rastî xuyayî telefona te Nehat girêdan. Silav ji bo te Meryem ew marî ehle û sehla talebik înşallah rehît lebba kare bikin. Hin ka re şandît bê reqs koçerî. Wê hemû tişt. Yalla înşallah her tişt dirê zêdeyî ser çava. Dinyetê Ebûdê. دنيتي انت نظر لعيني فرحتي انت كل حلا سنيني طبيبي انت اللي يدويني بالخهر والغنى انت توسيني. القهر والغنى انت توسيع ضلالي الحلو ضلالي الحلو احلى منه ما في اخ ضلالي الحلو حياتي له كل عمري له تعيش له ودلله ضلال الحلو. Beledê Ebûdê Fostir Qamişlî. Yallah me gozek ji stranên devera me herema me. غصن قامش لي خيامو عمود ودرباسية خيامو في وسط الخامش لي خيامو عمود ودرباسية خيامو قريتولي صبية خيامو صبية جزراوية خيامو. عيون عيون الغزالة اخ يا مو عيون عيون الغزالة اخ يا مو سود عيون مكحلة اخ يا مو سود عيون مكحلة اخ يا مو بوسط الخامش ليا اخ يا مو عمود ودرباسية اخ يا مو أريتني الصبية أخ يا مو صبية جزراوية أخ يا مو. ماما خمي طلبي يا خيامو ماما خمي طلبي يا خيامو أحلى كنك فريا خيامو أحلى كنك فريا خيامو موسم خامس لي يا خيامو عمود ودرباسية يا خيامو أريتني صبية يا خيامو صبية جزراوية يا خيامو. Matara fık matara Tefekkürün benzi Matara fık matara Tefekkürün benzi Tefekkürün benzi أسلي بالمطارة ومحبوبي مو عندي أسلي بالمطارة ومحبوبي مو عندي ومحبوبي مو عندي. شمس مرامي حلو سلي مرغ فيو شمس مرامي حلو سلي مرغ فيو سلي مرغ فيو مو يكون متابعو بتمن تشتريو مو يكون متابعو بتمن تشتريو بتمن تشتريو. كمان دلل دلل من وزالت حملني كمان دلل دللني من وزالت حملني قضي معاك يوم الفرح قضي معاك يوم الفرح باخيني لا تتسمني باخيني قاعد بتسمني. Ne ez ê bêjim saet xweş guhdar dibêjin û yên li me temaşe dikin yatîkin lafiyê destê we sax be û dengê we her hebe mamoste Yilmaz Darî her wiha Ebûd. طبعا باسم إذاعة بوير اف ام كمان حابين نهني اخوتنا المسيحية بعيد الفصح المجيد ايضا ونقول لهم فصح مجيد ان شاء الله طبعا بمناسبة عيد القيامة. دریا programa xwe û dengê mamoste Yilmaz û her wiha tiliyên Ebûd jî em pîrozbahiya pêkhatiyên xwe yî Mesîhê jî dikin. Bi rastî hin komentê ku diyar nebûn ez hinkî li wa xebitîm. Li vir cem diyar bû محمود محمد نور شيخ موس الفنان الصاعد موفقين حبيبي الى الامام قال لك سباس هروا جوان موسى داري سلافوريش بوي تجي جواني دلال ازبور من الدربي ولات جوان سلافي مجير هي آهين هروها يلماز محمود والفرجي تقازم كسين كو من عميان وانا خوندبون از الهنكي الوا خبتي من الارش الارشيف كان تيسير سلاف جبوي تجي هروها هيبة مسلم يسعد مساكي كسين نهتم لما بون براسي بلكي الجمتة بهتر ديار دبن. بله روكان بلكي دلي خوش ما قرتي استرانا وان شفن تاريخ خوز استرانا مني مفضلة. اها درفتها ب ان شاء الله درفتها ب ان شاء الله تكار بيج بيج ديار داريجي سلافج بويتجي كاكي دلال شخواز هول تدم خوش كاشيرين دبيج از تخوازم تبي وبم دريا واتس ابر مجي درفت دايتا كرم بك اگر بخواز تبي ما بب ما درفت داتا براستي دما مجي هندك ما يعني ما مستعد بس باور مني 5 دقيقة بمرمانه ام دخوازن. dixwazin wê jî bi strana bi dawî bikin yanî em naxwazin rê bidin axaftina lê tenê ez dixwazim bînim bîra guhdaran roja înê demjimêriyê kurbek ev xelek tê dûbarekirin hûn bixwazin lê vegerin ji xwe wê li ser weşana zindî jî diyar e. Hey ev xelek deyne ji bûyer erebî. Xeleka bernameya ji bajarê Evînê hunermend Yilmaz Darî jî. Hele ya Galî min Mesir şair şair Amirî ehle û sehla fîk ji xwe şopînerekî me yî mutabe'na min Mesir eydan. Bitewfîq Xalo Yilmaz nşûfek bi e'lel meratib ya Reb. Ev jî ji diyar bû. Silav ji bo wê jî. Xwişka Şêrîn nizam telefona yê heger karibin vegerîn heta ku mamoste jî Stranê xwe yî gotina xwe yî dawî jî eyar bike û strana xwe yî dawî jî hûn eyar bikin. Xwişka Şêrîn êvara te bi xêr be. Êvar baş. Nizam heger tu dengê me dibihîzî êvara te bi xêr be. Ser çava kerem bik. Gelekî spas ser çava Şêrîn tu dikare gotina xwe jî bêje. Deng xuyayî na şebeke li cem wî na zeyîf e. Xwişka Şêrîn em lêborînê ji te dixwazin deng ne zêde diyar e. Li vir heybat silav û rê ji bo te jî gelekî spas ji bo komênta te Azad Esad el Ewqat Ewqatkom bi rastî em dixwazin ku daxwaziyên we tev da jî Ji we re pêk bînin lê li gorî derfetê îmkanê wextê me jî nema yanî em ê bi dawî bikin li cem gotinekê ji xwe min spasiya her du gêncên delal xortên gulên Qamişlo ne hunermend in bi rastî hunermend Yilmaz Darî ku mêvanê xeleka me bû ev şeva bûyer wilo xemiland û geş kir bin xizmeta guhdar û hezkiriyê xwe de bû xelkê bajarê Qamişlo em gotinekê ji we dibihîzin mamoste Yilmaz û em ê bi stranekê bi dawî bikin. Hêbê Îmad em jî xetrê xwe ji we gişa dixwazin û silavek bi taybetî ji bo hemû kesê di bûyerê fêm de û serkeftin ji bo we û em jî eyda hevalên xwe yê mesîhiyan em eyda we gişa dikin. Înşallah ew jî her sal bi kêf û xweşî derbas bikin û strana me xatirê xwe ji we dixwazin. Bi xatir ji we dixwazin silav û rêz ji bo we guhdarên delal spasiya her du hevkarê xwe bi rastî jî her sê hevkarê xwe. Arîno Palo, Ela Hiso, Şêrîn Têlo li ser kontrolê, Bore bûm ez li pişt maykê Îmad Xelef, bernameya ji bajarê Evînê li benda me bin hetanî hefteyek din, yekşemek din, lehdek din li benda me bin, bernameya ji bajarê Evînê û mêvanek din digel mamoste Yilmaz Darî ez we dihêlim. Şevim tarî meşim rêya Hesra dirjînim li xerîbiya Wan şevim tarî dimeşim rêya Hesra dirjînim li xerîbiya Hesretan bişînim ji te re Hesretan bişînim ji te re. Yalla Georgina. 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 Bêhna min teng e. Hey hey delala dilê min rabe dereng e. Dîsa roja vatê bîra min bêhna min teng e. Dejmin berde û dejmin berde Selim û Leylo Rezîn û Leylo Dejmin berde Meskenê yarê bi Helebe Selim û Leylo Rezîn û Leylo Dejmin berde. Li navê tel ser dilkola nexweş manim xwediya kora. Li navê tel ser dilkola nexweş manim xwediya kora. Evînek bû te gozore Evînek bû te gozore. Kurbanım kurbanım Navê te nizanim Kurbanım kurbanım Navê te nizanim Milki te bimirem yar gevre Felek bir zanim Milki te bimirem rebene Felek bir yazanım.